RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pvmè nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 15 to 21 cì kèní 23 cì hø. Kanvn mè angcè mè dvbvn nò we. Wervgaq kèní Yesu búng nø Tirun nvng Sidon rvgaq dørø̀m svng rvshìá mì ke. Wervgaq vl we Kanvn svmaré tiqmè dì ráì nø vkì sórí David pvlí pvlaq vkàngpèé, ngà svng dvshá èzā ngà. Ngà cèmè nø cv́ngí dvrù kéò nø vtv́ng kèní dvshàe wae. Inìgø Yesuí ang svng tiqkà gø màtv̀ngò. Iwe angkoqcv́nrì dì ráì weí ang svng røtnò nø kumè svng bòshè lòò le. Pàwá wàni nøngmaq mèpvngpvng ang vkit mvnshìe wa nø shvnv́ngòe. Yesuí vtv̀ngò nø Israel rvp kèní vmv́ng yv̀ngà we vyà rì kaq wa ngà svng dvzv́r dakngà we íe a lòe. Svmaré mè wemè ang mv́rdv̀m gø køngøpshì noqò sórí vkàngpèá ngà svng dèbvngà wae. Wekvt angí vtv̀ngò nø cv̀mrérì v́mpà lúdv̀ng vgìrì svng dvgøp ma màdú a lòe. Iwe wemèí inø íe vkàngpèá wedø ínìgø angkàngrì vmshv́r búl kèní vjā we v́mpà shìrì nø vgìrìí gø v́m lúnshì we íe a lòe. Wekvt Yesuí vtv̀ngò nø wemè svng svmaré mèá nà kv́mnøt nø tèe, nà èshø̀n dø nà dvpvt laqí daq a lòe. Welvng ngí ni angcè mè nø bv̀ná mì. Shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.